Augite we nwe laing'o ya Meru na kinya ni akurukirwe ni akuru ba Njuri Ncheke. Akiaria ari Igembe, Linturi augite we ageta na mbere gukaria Meru na kubatetera uria kubatere. Ni aria ariritie miario yawe ya au kabere, aria augire Ameru ti Atharaka, akiuga atina bwa kwirira antune au. Linturi akiuga kiria akwenda ni Ameru kugwata witi na mbere na nkuruki kinya akari ba Tharaka kinya bo bethirwe bakiona witi na mbere buu. Narua muringo jwa One Term Meru batongeretwe ni mubangania munene wa kiama kia DCP Mithika Linturi, ni baigitwe kiumia kanisene ya WWC Kiegoi. Linturi akiaria ethira akithukira abunge ni kiria kwanoka benderia uria wari DP Rigathi Gachagua, bethira bakimucenjania na DP Kithure Kindiki. Lakini Kasongo, sababu ni mufisadi, ni mkora, hataki kuulizwa. Alilipa hawa wabunge wetu wote pesa ili kuweza kufukuza naibu wa rais, amepigiwa kura na raia. So mbunge moja hapa anasema fukuza naibu wa rais aende. Na ndio unasikia hii kelele iko nchi hii, haitio kwa sababu ingine, ni kwamba yale matakwa ya raia, kulifanywa mapinduzi, kulifanywa mapinduzi na wabunge wakampindua rais. Yule naibu wa rais alikuwa amepigiwa kura na wananchi, wakaleta mwingine mbonoko. Mwingine nini? Kingi naugite abunge ba ni baremi gutetera mukari wa Kawithire, gitumi kithomo na kinya ugima wa mwiri bwithirite bwikua, o amwe na wagi bwa mirandi ingi ya witi na mbere. Ayumbi kenda baringiri kura na seneta na ngavana na ma MCA 45, yonthe ni maru ya chairman wo ungi witagwa Ole Ntekiru, eta atulia maru, kinya Murungu atimutularia aritari mauru ara burathithacia. Alafu bumbire kiri antu au bonthe, utiaumba kwibua ururu bwa bisi bukiua, cibitari batikwona, maendeleo, antu bora ikuu bakathira, mpara ibo yingire. Riu bukwenda umbira antu ibo tubwiri wita utethia kweli? Kiri migambo iria aritite ya Mutharaka ti Mumiru na Miru ti Tharaka, na augite uticore, na akiuga noka mwingi batamwererwo bwega uria augaga, akiuga noka watetaira Mutharaka ona mirandi yao na Miru ithire ikiona mirandi yao. Na si, there is no apology. Hakuna sorry. Nilisema Tharaka si Meru, na Rais Ruto, wewe ukifikiria ulipeana kiti ya naibu wa rais Meru, hiyo hukupeana Meru, ulipeana Tharaka. Mimi wakati nikisema wa Tharaka sio wa Meru, sio eti mimi niko nawaonea. What I am doing is I'm reminding the Tharaka's people the reason why Kagwema and Kindiki said, "No, we want to be determined, our known as the Tharakas," is because they wanted their own identity. Hawakuwa wanataka waitwe Wameru. Walikuwa wanatambuliwa. So to the Tharaka people, with tremendous respect, I believe in you. I trust you. But because you have been determined as the Tharakas, mukisema ni Wameru, sisi tutawameza. Na tutaonekana. Ama, ta twabameria. Na baurete buo. Antu ibareta andu nontu nya kutheba batutambuliwa. So me, I'm defending the Tharaka people to be known as Tharaka. Mali ikipatikana, Watharaka wapewe yao, Wameru wapewe yao, kila mtu apate haki yake. Kingi Linturi na akanenie ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia na mutongeria wa mugongo Rais William Ruto, akiuga noka amunenkeretie murimo jwa kwaragia urongo. Amemwambukiza uongo. Mtu ako na kola, mtu ambaye tumejua mtoto wetu mzuri sana wa kuhubiri Injili, kukutana na Ruto siku mbili tatu, amemwambukiza ugonjwa. Ugonjwa wa kusema uongo. Jichunge na Kasongo. Mimi namuelewa. Sasa wewe Mutuma wewe, wewe ndugu yangu wewe, mimi nakwambia, huyu mtu atakupoteza. Na mimi nakwambia kama ndugu yangu, na sina ubaya yoyote, sababu unajua pale tumetoka, vile nimechangia wewe kufika kule huko. Guti uthuku. Kiri kubutwa ngugi kwa atongeria ba Meru, atongeria ba ni bameneretie untu bubunene, akiuga babutagwa iti biu bigeta guntu kungi bikaria gucokwa Meru. Sasa baria tucuite ri, barite bakwa muntu na abutwe, abutwa ti Mumeru ukeya. Bwetia maendeleo, utie yo, ukana ingiri babuto utulia maru kenda unenkerwa. Hawa watu wamekuwa auctioneers. Hawa watu ni wa biashara ya kupiga mndanda, ya kupigia kamunara. Nyinyi watu wetu, waende wasiende? Waende wasiende? Kia captain gietire ndere ingi, gietana Kagwe. Kia biriri, ndigua kiretire Embu. Kinya ti biu aki, mweri muthiru Kabeabea, Mheshimiwa Kabeabea nari kinya we chairman. Akubutwa, giti kiejire Meru. Na bingi bibingi sana. Twe munene wetu, indi ndonwa nwe naringwa mbicha kibao iu igitu kio mbutira. Kiki giuntu kio mbutira ngui, ati nontu bwa kwithira nkwonwa mbicha ino na kibao. Ndabutwa ngui ri, nkubutwa nkorone cienu? Ibwandutire nkorone cienu? Muntu teka acokaa mucii kiri antu boo? Indi uu nti na thina, ni noka nkuuga Meru, ibanenge, kwetha nkuthuka buru nkirote nti bui na ntikumba. Butanenkera Mumiru ungi. Na ndiri Nturi naugite we guti mutongeria ukamumakia, na akarungama atetere Mumiru, akiuga niwe wekirwe miungi kiene kia Njuri Ncheke mwankene jwa 2023, na kwou akiuga nowe thaai mwaria wa Miru. Nimesikia wengine wakisema hapa, wakifikiria mi watanitisha. Siwezi. Mimi ni chuma ya ndoshi. Ni chuma ya nini? Ni chuma ya nini? Na nawaambia nimeamua. Ukweli lazima niliwekwa. Ndekerwa mungi. Kiraitu erwa ritaye kurene. Aurua Meru kianine kia Ncheru. Kina ajumbe bonthe, kina MCA bonthe, oya meu, erwa Njuri yonthe na antu bonthe, twonie kaana gaka gakongoca Meru, kumania kiuwe, eta aikacia meu, akiikacia meu, aringithia mithika, ndekirwa mungi Njuri, nderwa igwe spokesman wa Meru. Ti Meru empore nkerete? Ndio bambekere mungi. Ende tutu gwa kolokolo nkiaracia ri ibao. Ka ywaritwa? Ka kwende mungi ywaritwa? Njuri iratima na riu aringite mithika. Miungi irekirwa antu baili. Ngakaria Meru. Ngakaria mbi. Ngakaria mbi. Linturi ari kuma kanisene na ariungire thokone mwanya Igembe South iri antu amo, Anchenge na Kimongoro, akiaragia na mukari akithikaira uge bwawe, na nkuruki akiboragia ni mwerekera juriku akajukia kiri kuromba giti siasene cia mwaka jwa 2027. Mwingi jwethira jukionania wiru ethira akiromba giti kia ungabana. Niombe kiti. Kiti gani? Kiti gani? Ndivyo ground inasema? Au ndio maoni hapa? Nikuje niombe kiti? Hebu tuone kwa mikono kiti ile mnataka. Muthiene Linturi naugite niuntu Rais Ruto nabairirie, nethira akigaruka Meru bagatigira kwana nja, ethire akiathana kwa gipindi kimwe aki. Haki ya Mungu, bila kuficha, nataka muniambie, Kimongoro ni one term ama ni two term? Hata muko wapi? Nataka kuona mkono. Wangapi wako one term? Kimongoro ni one term? Kimongoro mrengo yao ni one term? Mmesema ni one term? Kasongo aende nyumbani? Harambee! Kuuma Igembe South, nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.